Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, Aye omorigereria o Ndizi TV, kera engaki, kera ewiki, ngokoretera tore amang'ana amaya naende amansu y'ekegusii, rituko ria rero tore esafari yokogenda mpaka etinga, kare abanto mbagachire etinga eria yaroche ya amache, bono twaimokire na abagaka aba, bachia gototebia naki etinga ekoigokwa, batotebia igaa ng'ai, ng'ai tore, ngoika tore ase etinga eyio. Igo tomocha korigereria omoroberi oyo, nigo omoroberi ogocha kera rituko ria Aramisi koansera ense eyemo na enusu mpaka omoerio. Igwa, bosio bwa kare mbwagasirwe na biberi, bosio bwa kare mbwagasirwe ne chitinga echi chiacha chi'esitima. Bono iga abagaka aba ngototebia bare tiga ndababori kwanza inee, tebanga amarieta naende ototebie iga ng'ai tore. Ototebi naki ndoche ki ore bono toikire aase tokogenda gochia ng'ai? Mbuya mono Siko, ase amarieta aa nkorokwa George Nyakundi, mointo nere Amagoma mosubati bw'Onderi o Nyandonge, na Charles Nyakundi, mointo bw'Onsongo Mosito, Mosito o Michira, Michira o Riose, Riose o Gatumba, Gatumba oyo noyo o Kimonge, aba naba abasweta bainto bo bo bokione gose kirwa, eh, abasweta abachokorori ba Nyaboke omokungu o kabere omogusii. Mbuya mono sana. Aiga Ehe. ekero magokoro achete igaa ebwateranetigwe agacha etinga eye, Noo omomura oyo okorokwa Charles Nyakundi Onsongo aiboreretwe nchera akarokwa eria bogonko karokwa Nyataige. Nyataige. Bono oroche oro Nyakundi ominto gwatokwanere buya korwa rogoro ase ndoche rogotirimboka korwa igaa nindoche igaa oroche oro rochagete korwa aa ndoche amache nakara ase akaratambe sana gose korigereria ase aratambe sana sana kara amura ase aa natambe kweri. Korurogora bono nyakundi, korwa nyakundi bono korurogora ng'ai na gochia ase rogochia ng'ai. Oroche oro rokorokwa Charachani, Ehe, korwa abwo Nyagiti, Ehe. okorwa ehe, Nyagiti. kwa rogora amanyansi, na rogora ngesangero. Ehe. Oroche oru bono naru rominyogete rokagenda mpaka bogere, rokorokwa Echarachani, na aiga ase tokogenda narisi bagotera na Echarachani yamerete Nyaboka omonyoncho. Oh. Noo totaete kogenda. Ase echarachani ya Inee omogaka aye notebe amarieta ao gokona gosuka gocha iga iga, ontebie amarieta naende ototebie gose aye ngwachiete tinga gose ne chiombe chioka kwaye korisia. Amarieta ane nigo nkorokwa Peter Bogonko Onundu. Omochokoro o Sakagwa, mama nere okorwa Sakagwa. Sakagwa ore ero gose oria o kare? Sakagwa oria omokoro. Oria omobani? Oria omobani. Otebete ng'a tiga amandegere ame getembe. Ambe getembe. Oyo obabwate abamura ayaye. Ng'a nyaye. Oyo otabwati abamura takonyara. Mama nere okomorwa nyuma. Moramu kang'iti, oyo moka ogworo. Omoyoki koba oyo okabere. Ase omong'ina oyio Sakagwa omonto o Riogi, Riogi monto Kimang'a, Kimang'a monto omogesa, buna mbamanyete. Inche nkaga aiga, inche bono Sakagwa iga are mochokoro, iga ande mochokoro oye, Riogi na esokoro oria. Igoro omochokoro o Sakagwa korwa ensemo y'omosubati gose ey'omomura. Ensemo y'omong'ina mama nere mosubati omwabo Sakagwa okomorwa nyuma. Aye oria otorigereretie otore enchera tokonya gosuka ng'ora tokona kogamba na abagaaka aba atorochie ase etinga, aiga tore echarachani aria ase mogobunya boka omonyoncho yategogete ekagenda nere noo torochie. Igo bono naende taiyo oranyore mang'ana aya. Igo orayanyore oka ase DCTV, na aye gokwayanyorire oria ondigereretie, tebia abamino ng'a amang'ana naro aa. Agotoka inee nyakundi? Aye ngwatometwe etinga gose ne chiombe kware korisia? Aiga, aiga nabo tware goaka ontimbu tore bosa. Yes. Tware gocha twa ebisati twabwate biare gotuba mpaka nse iga aria. Ekero suruari nchiarengo. Suruari nchiarengo. Aiga nabo tware goaka chintimbu. Ehe. Twanyora chinkonye, twaira nyomba ekero tware korisia. Ehe. Ee bono. Ngwachiete etinga ero gose aye? Etinga bono ncha ntwachete ororo. Ekero tore abake ntwachete, naende komanyete omong'ina oria okorokwa Magoma, iga anyorete abamura boka, anyorete atang'anetie abamura, bono abamura nabo tware gocha iga intwe. Bono buna otorigereretie iga aa, ntwarorire orooche ndore iga iga amache konya gotirimboka are goika goika, igo okorora ng'a igaa, noe ekeira kiarenge igaa ase amache agotirimboka, agende gochia maate aaria, ma igaa igo okorora ng'a amang'ana nagachire gocha aa orooche oro, bono. Aye buna nkogotebia oria otorigerereti amang'ana ara namansu, onde naro ogoteba ng'a imba tari bando chinde chionsi chiare gosiegwa engaki eyio. Obori nabwo bwarenge enamba entang'ani y'ogosiegwa, naboigo chibando nchiroo chiare koyokwa omokibaru. Omogaka nomanyete chibando omokibaru? Echiarenge amamwamu na amarabu. Amamwamu na amarabu, chibando omokibaru, igoro ochimanyete. Tari bando chinde chionsi chiare gosiegwa tinga eyio, ne chibando omokibaru, chiabwate ekienia, amamwamu na amarabu. Echi nachio chibakoroka moragori siku hizi bono? Gose echi ne chiang'ao chiachete chiogochia chiombe? Echiarere, echi negetura igoro. Inee! Nyakundi, ngwateba ng'a Nyaboke akairwa, Nyaboke mokang'u orenge oyoiretwe netinga na amache? Mosubati omwabo oyio mokamonyoncho. Mokamonyoncho orenge? Mokamonyoncho. Maga bono ase twaikire osa korigereria, eye nesasati naende ase aa natotare, osa kogenda nabo orase gosoa endiba. Korende obonyansi obo oroche igaa obo, obo nesasati. Esasati eye naro bamogusia atebete naki, morero okaibora ibu, sasati ekaibora amache. Esasati nere eye, esasati eye, ase okorora esasati ere, igo bono amache naro, gose endiba nero. Narora iga nyakundi roche agochoba ng'ora ki ere iga ang'e ang'e na sobo amaete ng'a namaete ase endiba ere. Esasati eye ngokora yarenge egasi kare, Nonye gekoibora amache, ngosereta yarenge chinyomba chia kare, chisaiga ase abagaaka bare kobera, kobakouta ekegwesi kiabo, kobakobeka obogoro ase chimioro, baigwe buya, esasati nero yare koagacha. Ande onsi korwa rero aye oria ondigeretie, ase okonyora esasati ere, iga amache naro. Naende onsi ase okorora erioki rikoba, bagotebigwa omorero nokorete ki? Bono igaa. Ekero oroche esasati iga amache nakorete ki? Naro. Igo bono igaa noo osanyore ose gotaka ebundo, gochare esike eria orase ko ekorosigwa nonya ne chinyongo, nonya egotoka ase esatiti inse. Igo bono ase aa nase ogokumia, abwo tokona koboria naki inee, naki togokora twegerere ekegusii, tokerende kegima, maiga narorire omote nore igaa, ase okore omote ki oyo? Oyo nomosasa, oyo nomobamba. Ekero abanto bagategire chinyoni kare, baye korosia emeeto, oyo noro omote ore gotumeka orosie omoeto, eh, enyoni yamanya kobwatwa oo, eh, oyo oyo nomo oyo nomobamba, na oyo omosasa noyo, eh ma bono. Ande onsi ase okonyora amache are ase ekegusii kere. Aba okonyora ng'a emete nero, oyo nomonyankore bono, otari okorosigwa chinkoro gose nomong'ao oyo. Oyo noro okorosigwa Orokore. orokore rw'amarwa. Oyo noro okorosigwa orokore rw'amarwa. Eh. Ma bono emete nabo ere emiya kweri kweri, igo ang'e suka ngogocha, suka ngogocha omose. Eh. Egento kere naye ogokanya iga. Eh, nkanya gakora. Ebundo. Ebundo. Iga yare korera. Ehe. Ebundo nero abanto bare kweaka ekero omonto atindekirwe rero, Ehe. mambia eburu. Ero. Ebundo beaka amagoro batema chiombe mpaka roche bamanya koirana. Ebundo nero bare kweaka ekero bakorusia abare nyomba, omwaro otera gochia aria ase akogenda. Ehe. Ebundo iga ebwate egasi enkong'u sana. Chinyongo rende. Chinyongo iga chiare koakwa etintura nere ense y'ebundo Ehe. emwamu ekorokwa esike. Esike. Erie namba moja. Na abwo ase ebunda egotoka, ase abaisi baria barenge abakong'u buna aye, bare korobia chinswe, nonya emeyonsi egotoka. Nonya emeyonsi egotoka. Ee, emeyonsi egotoka ebunda ime. Omosi okweringania onga rikonde lakini omotambe. Ero, igo togendererete esafari nkwana tore mpaka ase etinga, ntogendererete orogendo twarorire twanyorire emete nere aa, bono emete nere igaa. Sokora emete eye, emete eye ekorokwa gose nemeringamu ng'ai bono yaruete ekare gosunyunta eye yaito gegokora. Eye ney'abasongo. Ey'abasongo? Igo nero yakeire chisasati rocha. Nero yakeire chisasati. Eye gekonywa amache amange kobua nonya ne chiombe. Ekonywa amache mpaka yabua chiombe? Yabua chiombe. Amang'ana amakong'u. Mwanyageti inke baria motorigereretie ande onsi aba more America, abare more chinse ao ao, iga bono tobwate omobwatani bw'omogusii okorokwa George, lakini erieta rigiya boronge iga akorokwa mosinto o Nyakundi, omwana o Neria. Nere omobwatani omwanyageti inke okonya gotoira gochia chikona iga arora gento gete, iga arora gento gete, aa ngento gete. Bono Nyakundi inchuo gocha iga iga oratebie abanto naki, aye ase okorora kwao buna okona gototaria gochia ase chitinga, mara gwatoira ase chinyongo, okogania kwao buya buya ng'aki orengerereti igoro y'omogusii. Emete eye yachete eye ekorokwa emegamu, gose emeringamu, omanyete ekorokwa blue gum. Emete eye erusigwe chindoche chiaito chionsi pi, tobeke ebitonto, tobeke ebitonto bamboos chiri kong'usa amache, tanga bono nonya ne echarachani iga eigete iga ase tore, tanga amache tang'ana aywo oroche iga abwo mwakasiko, tanga amache mbuya are, Ehe. tanga agaichire roche amache are goeta mpaka rigena eri igoro. Aiga twatachire ase egetare, Eh. eri ne rigena rirandete rikagenda moino. Igo bono ande onsi ase okorora rigena eri rire, igo amache nakabeire amange, iga agaeteire rigena eri igoro, agaetire mpaka rogoro aa. Eh. Bono amache akeigwe, buna Amering na emeringamu. amering batebire, sokoro ateba ng'a emeringamu gekonywa amache kobua chiombe. Eh, kabisa. Iga togendete esafari, narorire gati kare ekero abanto bare kogenda korisia, emete nero yarenge korokwa amapera, omo omopera noro oyo. Abaisraeli nabo bare korisia baria amapera, baria ebinyabitoti, ki bare bakogenda nonye na etinga eyio, amang'ana nabo arenge amaya kare abwo, waa mh, ki orosana oro nabo rore ekieni, orosana oro nabo rore ekieni kweri kweri. Etinga entang'ani. Eh, etinga entang'ani. Noo yarenge igaa. Oo. Etinga ase nare ime abwo okorora, ngokworokia tore ime aa. Etinga entang'ani noo yarenge, ey'amato etarabekwa, chitinga chiasukigwe ekiagera amache akonya gokea, amache anya gokea basukia. Bono etinga ya ya gatato nero togochi korora, yabegetwe mwaka elfu moja mia tisa na arubai sarasini na moja nero togochi korora ere gochi maate aria. Bono etinga etang'ani noo ekere ekio oigwete Buna amache ayio akwera ayo. Abwo ehe. Kai ee kweri. Omanyete konya tinyegeneti ng'a amache naisaine are ase etinga naigure igaa naro. Igaa bono ekenyoro eke ng'a ase amache akwera ng'aki akorokwa? Amache ayio onsi pi iga akorokwa Charachani. Eye ne Charachani? Eye ne Charachani. Eye ne Charachani. Ai. Karamore kange ekeere eke ndoche ng'a ekeere eke nabo gekong'ira buya. Ai. Twaikire ekeera, ekeere eke bamura. Wewe, torararate ekeere eke, keera nkera. Eh? Eye nero yairete Nyaboke. Etinga nigo yarenge aa. Eye nero yairete Nyaboke. Eye yarenge aa nero yairete Nyaboke. Ee bono. Ai nabo toroche ekeera kera aa kweri, okumia ng'a nekeera kia nyakwana. Agasiko. Eh. Oo amache atebogete korwa abwo. Akarusia akarusia Nyaboke igaa. Etinga noo yarenge aria. Ah. Iga aria noo yarenge. Etinga noo yarenge igoro abwo entang'ani. Ekero omong'ina onde achete, omong'ina ochire gosaba omosie, Eh. ekiagera tabwate. Akanyora Nyaboke kare etinga iga abwo. Ekero Nyaboke asabwa obosie na omong'ina oyo omogotu kabisa, akamorina. Akamorina obosie. Akamorina obosie. Ehe. Bono ekero omo- omoaka Omong'ina oria akemincha akagenda. Eh, omo- temincheti. Ehe. Omoaka oye agacha akamoboria, na baminto, otare komoakeria gake iga nere achie koruga? Eh. Aye omong'ina agateba, Yaya, tiga agende arente ebituma biaye, obori bwaye, tomoroserie nere asiru nabande, ntokomoa. Ake igo gakirete iga, kumbe otigire omwana nyomba ase ense are gosera, rende etinga yarenge. Eh. Egatigoka korwa iga aria, riria agotama akainyora omwana naende akaenda komwoyia. Ekamoirerania. Ekabairerania nomoaka oyio oye, mpaka nomwana. Aye. Ekamotirimbokia gochia maate. Aye oria otorigereretie, naende okorora iga iga oyo nomosocho, na oria nomote okorokwa omete y'ekegusii, omosasa. Oyio nomosasa. Yaani nakwo ogoteba, ase amache agotoka are ase etinga, na emete y'ekienyechi egokora egasi. Narorire omokenene igaa, Ekerundu noo kere iga. ekerundu nkere abwo. Ekerundu eke, eke, ebi nkoigwa arenge kare. Eke nkeke. Oyo nomokonganyoni. Omosinyonto, omokonganyoni, emete nere igaa. Igaa bono tokoenda tore echarachani roche bogeka, nonya na ebinto mbiarenge aa biare koriegwa chinyabitoti, ebinto mbiarenge aa ebiya, ebinto mbiarenge aa bigokora egasi. Bono igaa, twaisire goika ase etinga eywo ndoche ere gochia moino aa, nare goteba ng'a omonye koayereria abanto gocha. Egere bamanye ng'aki omogaka nare agototebia ng'aki etinga ekero twamoikirie oo, ng'aki yare gokora egasi, ng'aki yare gosia, amachiko ya etinga ng'ai yare kobera, naende ngochia komoboria tore na inee abakungu nkobera barenge mpaka barenge batenenerete etinga, abakungu mbamaete gosia etinga. Bono aye natochia komoboria ekero twaikire aria. Ko ntarachi goika ase etinga tiga ndamoborie ng'a Inee, abakungu mbancheire gosia etinga, gose tenenera etinga? Abakungu nabwo batakeire etinga tari abasacha. Aya gochia obare gochia basia, lakini mbaenge abateneneri b'etinga ekiagera ng'a etinga yonsongo, etinga ya abakungu. Ah, ah. Mokungu otenenera arenge etinga? Ekiagera abasacha mbakararire etinga roche. Noraba chi- notwara chinyinge. Eh, mokungu tagotenenera. Tagotenenera. Iga ararete omosiere agende. Eh, bono. Waa, amang'ana amansi bori. Etinga eye nabo yarenge y'engencho mono engaki eyio. Eh, bono. Chibando omokia barwa gwateba naende obori. Obori iga twabwate obori arakane. Arakane. Nyankundi. Obokori Nyankundi. Nyamarege. Nyamarege. Eh, korende Enyaikuro. Enyaikuro. Ehe. Eh, obobariri. Mboro bwaye obobariri. Yes. Naende kende nkere kiaye gosang'anigwa obori obwo bwamanya gosiegwa. Amaemba. Eh, na amaemba. Eh. Omwogo lakini ocha gocha ng'ora. Ocha gocha ng'ora. Eh, ocha gocha ng'ora. Amaemba naro arenge kare. Bono etinga eye mwabaigwa igure baria motorigete naki inche are moteneneri bwa etinga tare koba mokungu. Mokungu tare koba ere ong'ateneneri. Iga agocha asie agende. Notware abakungu ikomi, Eh-eh. notware ne chitinga ikomi, naye bweka ogotenenera chionsi. Etinga inche arenge gotenenerwa na mo- mokungu, omonyene etinga goika abe omosacha omonto obwate chinderu kabisa. Ah, ah. Nabo baikwa ikomi, kerende teiyo. Mm. Okay. Eh, eh. Inki okagerete abanto bare kwangera go bakungu mbabere roche? Esababu boronge kabisa neri. Bwana ki? Babere roche yabere bobe. Obotomani. Ndagochia onsi. Ah, sio. Sokoro kiagotosa kigaga tagwancherwa abwo etinga eyio inche yanya koba ibere roche etinga na eyemo Chitinga chiacha ibere. Ah, iga ng'a omong'ina iga amanyire buna etinga igo tinga nchikoba ibere Ah, omogusii na omonto omong'aini. Eh, omong'ina amaete amanyire buna etinga, naende nere ogochia etinga, naende nere okoibora abana, igo nere etinga egosia abana, yareta abana, igo naende takoba etinga ende naende roche. Eh, tiga toragenda bono ebureki ake igo, torasoa ase chituka kidogo, tokoirana, tomanye gokoretera amang'ana aywo buna are, egento getobegete aa. Aye oria ore Amerika, otanya korora etinga rero nkoyerote roche orogendo norotambe. Bono etokonya kogenda ng'ora ng'ora mpaka ngoika tore ase etinga eyio, tomanye ng'aki etinga igekire. Ntochi komanya koboria naki inee nyakundi, ntochi koboria ng'aki inee etinga aria mpaka ase ekebarabara, mbinto ki biare gotumeka korosia, na echuma nere yare koba nse aaria enga buna esindani, ebi bionsi ngo ngogotebia tore, tiga toragende ebreak tokoirana, ngogotebia tore ayande. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Bono gaki mbororokie obo nomogondo oyo one, esuguma yoka ebarirete burure. Rinagu riangire komera, chinsaga chioka, yaani chiangire, ng'aki nki eke bono? Ne riroba riibe, na obotunwa bwoka nabwate gaki nyomba aria. Mogaka Misati, Gaki obotunwa nabwate obosinini ngasiara bwakure, kai bono ngosoera ng'ai naende nkorusia obotu bonde? Gaki omogondo oo okorara bosa? Eh? Mong'ina, tiang'una chaiga, toba na wasiwasi. Eh. Riogo ndiro ime y'eduka ya Enokem, chinyeke echi chionsi pi, otochakere rinagu eri, chinsaga, toche ekabechi, esuguma. Chionsi? Ya. Nduka ki eye? Enokem Agrofet, noboyo bw'ogotobu mboro. Naki kwayeroka? Enokem Agrofet. Enokem Agrofet. Obotwe bwonsi noo bogotoka. Chamburi echi chionsi pi nochire. Ng'ai bagotoka? Bosongo yaito matambo. Bosongo nsa. Inche nachire aye omong'ina Marisela, Eh. inche tigamanya gochi koragora eriogo Yes, sir. chiombe ase engencho chiombe chiaito naende nanyorire ng'a amariogo nonkoyanyora abwo Enoka. Minyoka Enoka ngochia. anga gwaikire. Sokera egekeke iga omogaka. Gaki mbuya mono sana. Omogaka Misati, ondetanerie obotu bwe chinsaga. Tindagotiga konya Eh. ne chiabo Eh. tari bei nene. Rahisi iga. Kwana mobuko. Bono inche nabo nkonyara kogora. Aye bako afford. Omogaka Misati ndetanerie spinach. Igo bono riroba riane. Obasa gotwara wasiwasi ende yonsi nari chinsaga chiao chiangire iga iga. Ira bagopima bagotiga ngiki basa nigosimekwa ororo Eh. kwabeka oo ebinto biakora ki? Ah, Biasaseria. Gaki tiga aminyoke. Eh. Goteba Enoke Agrofet. Omo omogaka Misati nde ondetanerie spinach. Okorora bosongo togoika bwango minyoka chogonsa. Namaene, ayerera, na tarera eduka ya Enoke ime y'omochie obosongo, erio kwenyorera amariogo y'ogosiarera ebimeri, endagera ne chisupplement chi'etugo, amariogo y'ogosiarera ekenyambi, Chimbusuro, amoyo, ebichuchu bi'ogotuga, egati y'ayande amange nabo okobanyora ime y'omochie o Kisii, Kenyoro Farmers Cooperative Society, eyio ere ang'e na Market Plaza, gose nabo okobanyora opposite Shell Petrol Station, eyio kare yakarokirwe Falcon Petrol Station. Bono nigo bachakire orosegi rwabo ronde oroyia ime ye chinsemo chiria chia Jogoo, ang'e na Jogoo Primary. Boigo nabo okobakera esimi. Enokem Agrovet, one harvest at a time. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Naende nentunda ende omorigereria o Ndisi TV, naende echi neching'ikero chi'omogusii tokona kobwatia ng'a ng'aki emeri yarenge. Bono togende kobwatia igoro y'etinga. Nyakundi nabo orase gotoeresa naki ama oroche ngento ki? Oroche noro separate na amache? Naende ase togochia etinga, mbinto ki bire oo togochi korora. Mbuya mono, mbuya mono. Oroche na amache, oroche na amache ebikoenda amo, na oroche ndori rokorokwa erieta, na amache aro na amache abwekaine nonya naria embura na amache, lakini oroche ndori rokorokwa erieta buna bono, oro togochi korora na oroche ro rokorokwa Charachani, twasire Omwaka goika. karatenenere abwo aye nabo nakororire aya aye betenene aya aya aye ee narorire oyio oria. Eh, ori nere- Ng'aki ndoche ori nere anga buna engineer. ekieni buna omonyene bw'etinga iga. Ori nere engineer, naende korwa kare korwa Eh, koro, yeah. mokungu tare gwokia tinga. Eh, eh. Yaya mokungu tare gwokia ekiagera nere na etinga ende, omosacha bweka ore Inee, gwokia. Nyakundi ominto gaki tiangobwate monwe, tomanyani ingo na omogaka oyo. Mbuya mono. Mwaka Nyarugunga. Eh, tata. Kai Nyarugunga akorokwa? Mbuya ore. Nyarigunga. Yeah. Kabisa. Nyagunga ong'o? Omakori momai. Kai. Aiga no. Ano ase toboiborwa. Ase ng'aki akorokwa bono? Gesangero. Gesangero. Ah, bono ngesangero roche. Ah, ngesangero roche. Bono buna twachaka moino ase naikera aria. Ehe. Boundary noo echagete enchera eywo twatira gotira na natira. Ehe. Osoko oyane. Eh. Korwa moru kwensi mpaka esukuru ekare Nyamariba rogoro gesangero. Ehe. Gochegwa nyemoino onsi mpaka moino aa noborimo okaete bwaito efamiri yaito, oyio okogwa omomanyi. Igo bono aye no aye nomoinchini bw'etinga gose etinga ne ya sokoro yao? Eya tata ominto. Eya iso. Ee. Oo. Ee. Naki ekobakwa nebwate rieta. Aa bono egokuna echarachani, etinga ekare omonyoncho echarachani. Noinyo noinyore ogotera gete gwateretwe ekero echarachani yairete enyaboke na monyoncho. Yaani nyaboke omonyoncho. Ogotera? Eh. Echachani eye. Ng'aki ogotera? Eh. Ng'aki kware Nyaboke oyo. Ng'aki no- noinyore buna etune yaye kware kogenda ogotera koria. Omo- Omwaka nao omaete amo. Eh, charachani, eh, Karo omonyoncho. Eh, charachani, eh, karo omonyoncho, eh. Ekaira nyaboko eh, na nyakundi omwabo na omwana. Wewe, echarachani, eh, karo omonyoncho. Ekaira nyaboke, eh, ekaira nomwana. Wewe, aye ne echarachani, ndoche ng'a twesire goika etinga. Gwateba aye mochokoro, mochokoro Inche ng'o? mochokoro omomanyi, Mm. momanyi obo no tata, ore ise, ise tata ominto omoibori. Eh. Abanto bare koigeka etinga onye ose kotaka korwa magega, noisa koinyora ng'a nonde bwensi ore koigeka etinga gose inche abwate abamanyi bakoigeka etinga. Abamanyi aa tokoigeka etinga bo, nkoigeka etinga gento otamanyeti. Abamanyi mbarenge oo, baria basomete igoro ya etinga nchiaye koigekwa, igo bare korigereria ase ekiira kere, ekiira. Etinga Ekiira eragochia ki'amache. korogena roria omanyete noruto rwaye koba. Mpaka bwabete konyora ase orogena roria rogocha goonchoka, bateng'ana eseine. Bamanye korigia efoundation barigie amache ng'ai amache araite araete mpaka iko. Narorire naende ebinto binde mbikare echarachani igaa, narorire ebinto okora ng'a ne chinchoke. Chinchoke omotugi ore chinchoke korwa. Roche ng'a naende chinchoke nchigatugeire aa. Aye echarachani ebwate amang'ana amange. Nyakundi, aye aye narorire naende echarachani Echarachani aa iga chinchoke oboke nchiga mboro. oboke mbokara tochi, narorire emetano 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 igaa, eh, aye aye. Nari onye oboke bwabeire mbarente mono. Mboiyo obokare nyomba oragende otomeni, otomeni bo motienyi okane. Okane. Igaa bono oria otorigeretie twachakire goika ang'e na etinga kegima, etinga eria echarachani, Ndoche iga iga settings chi'amache enchera abekirwe, narora ase akagiteire, narorire iga aria, asa naragwetera aetera kando ase agotu gose iga agotira ndoche naende gochia aria. Aende gochia mura nachakire korora settings ching'ao chi'amache. Igaa, na nachakire korora engencho eng'ao igaa. Aiga bono oboinchini bwa etinga bwachakire kororekanera igaa. Oboinjinia bwachakire, orooche oro oru ori ori roria onyene rogaetete moino, aa bono rogachete rogaterigwa na omoinjinia rokaretwa aa bono. Engineer ekareta ng'a aya bono amache akogenda ase etinga, ah ooh kweri, aa bono egasi ya omoinjinia. Igaa amache aria amanene iga akaetete moino, bakamanya koyobutorera moino aa bakayanacha agacha rogoro, ache kogenda achie gokora egasi ase etinga. Ai, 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 nyakundi. Eh. Amang'ana narorire amakoku. Kwarorire engineer, engineer bono ebasete Eh. tiari, Ehe. bakayakeba. Bakayabutora. Bakayabutora make. Ekiagera ache amange naende nabo akoira Arase koira nyaboka onde. Abaise koira nyaboka onde. Bono bakayakeba, bakabeka torochi nare amatambe. Nabo aro. Nabo akominyokia omote oyo one gochia maate. Ayaya. Kweri, bono aro oboinchini bochagete. Bono oboinchini bochagete abakong'u. Amache amanene moino. Akabutorwa agacha moka aye agocha gokontroli etinga. Bono ose korigereria igaa. Igaa, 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 aiga egento nkere igaa, aiga okorora ng'a nomorangwa bw'ogosieka amache akoenda etinga, ng'a ekero batatageti agende gochia etinga basieke etinga twasiekire etinga, ebakoirania egento eke inse, basieka agende ase oroche oronene achie kogenda bogere gochia maate. Igo igaa. Egento eke morigerereti baria mondigerereti, eke negesieri kegosieka amache tagenda etinga ekero basiekire. Na ekero batagete koigora amache etinga esie, iga bakobwata baimokia egento eke gochia igoro, amache agenda basieka naria moina iga iga asiekwa. Ekero asiekirwe igaa, airane asoe aria, agenda maate achie gosia etinga. Eh, kai kai kai. Nkorora ore ekebarabara ki'omogusii. Ore Bono tari maguta egento tware eke egento gotumia. eke omose naye iga igo ogosia etinga iga bono naki mokeroka eke Ebao. ebao yogosia Ogosia tokoga ebao egotanga amache. egotanga amache ehe Gose omorango. gose omorango omorango ehe togende engo gochia orang'orokia orang'orokia iga bono amache akominyoka iga agoika achia goika ere etinga mura iga ekere sharp Ei, amaiga gose eke mura Igaa bono, Inee, bono amache aino agocha asoe engoro eye igaa, achibae echi ore orotuba, ase orotuba orume goika, amanye gosoa achie goaka ekebarabara nse. Ah, omogusia ande onsi ase ore, ande onsi ase ore amang'ana naro igaa, etakeire nonye na eserekari ekonye abanto barende egento eke. Igaa oro norotuba gochia inse aaria. Amache noyo agosoa abwo ring'orong'ochi eri ime, aminyoka nse, achie gokuna ekebarabara nse. Bono tiga toratirimboke togate ng'ai tokogatera tochie goikera ekebarabara? Ee tokogatera moino? Ei, goika ncharoke. Ma bono aa totagete kogata nse ya etinga, tochie korora ng'aki ekebarabara gekarosiri. Abwo kare, aye oria otorigerereti, twarorire iga iga nere etinga eye, abwo kare, igo yakagacheirwe esasati, yakagacheirwe ekenyoru, kiare gosereta, lakini ase engencho y'ekerero, etinga ere enyene y'ekegusii noyo ere nyaro, ko igoro abo namabati abekirwe ase engencho ng'aki, ekerero giachire. Nkoenda tore nyaro aria, tochie korora ng'aki inee, ekebarabara eke, tari machieso abanchini mbarenge aa kare, wa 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 kai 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 ero wa bono ase korigereria nabo okorora ng'a ekeera nkera ase korigereria ekeera nkera amache ago agotirimboka akoera ekeera nkera akeera bori ase amang'ana akare korwa. Omogusi onde bwensi ase otegererete chindoche goeta tokona kogokura ng'a emete y'ekegusii ebekwe na toranyore amache buna aya. Kwansa ekero okoyarigereria iga akoba iga anga buna amaritati agotirimboka kimaritati. Bono ere toikire etinga totagete goeta gose nkokorwa nyaro tochi kogenda nyaro aria torore torore ng'aki ekebarabara kere. Kai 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 mang'ana aya namakong'u igaa bono. Etinga y'ekegusii. Aiga twasoire totagete gosoa nyaro aaria ase chinchiri nyakundi inchuo gocha ng'aki ore kwabo aiga. Inchuo gocha naye inche omanyete na omoisia omoisia bwe bwe chintere. Bono iga asa tata ma bono amang'ana iga akare. Kai kai eh mbwatera iga. Bwatera iga igaa. Abeka inse iga. Toratare amache aya ime aa. Eh? Abwo natambe, abwo natambe. Ero. Bono, iga tokogenda mpaka nyara aa. Aiga ntobasa konyora enyabosongo. Enyabosongo nekara. Oranyore gekonya komena obosie. Ee tokuna. Bono, ekero okorigereria aa, twaikire ase ekebarabara keria kegonchokana na gochia konyegeria orogena igoro. Iga iga omogaka nindoche echuma nere aa, echuma nere ebekire korwa igoro, ekamanya kobekwa ase omote oyo. Ebituo bikamanya kobekwa bigosiira orotubo yaani ekebarabara eke. Amata gekong'e. Amata aya naro amache aria korwa aria agoaka aria giasoa kogenda. Bono nare gokoboria omogaka, omote ki oyo obekereire igoro? Omotondo bwensi bori. Omote ki oyo? Omokonge noro esindani eria egoterekwa igoro. Ehe. Ehe. Oba buna omosaraba ee bono, naroria. Ehe. Keruse. Ee. Ee. Ritabori. Ase ekegusii. Ee. Ehe. Ee. Ee, noche echuma. Ee. Ere enyoge. Ee. Ehe. Ere egokira ase ekirete. Ee. Ogotua. Ee. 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 Gocha riria arusigwe riamanya koba kere ng'ao. Ninia. Esiriba. Esiriba. Omoto oyio bono buna otirimbogete abwo noro okorokwa esiriba. Oyo oyo. Ehe. Ee. Aa ase omoto oyo okare iga. Ekero tochi kong'uswa tochi kogenda rioka. Ee. Ee. Nkobwata kere esiriba. Ehe. Igo ebinto binde mbire ogokuna igoro biasuka inse aa. Amasenyente. Igo ebreki yaye iga iga ekare iga, omote one oro ore breki, ogokuna ebreki nekare igoro bono ogokuna omote ogocha igoro, yasia amasenyente. Ehe. Bono ekero twamokire abwo igoro, Ehe. mpaka egento eke gionsi gekoimoka igoro ake, eke, Ehe. ebarabara. Ekero gwakunire aa. Ee. Oro noro norwo buna roteneine noro rionde iga, Ehe. rwasuka igoro ase rinyo, Ee. Yasenyete. rwameka bwango. Yarosia amasenyente. Bono eria riacha buna chibando buna oboria obosie bwe chingoko, Ehe. mbuya erwambe ekochia, Ehe. etokomokia abwo igoro. Ehe. Nekero otagete obonuke. Gwateba amache aria ase akorwa rogoro aria ng'aki kwaroka orotuba? Orotuba. Korwa amache arure orotuba agocha ase ekebarabara. Ekebarabara eki geikaransete ase esiriba. Esiriba eyio ekabwata ebureki maata ekorokwa ng'aki eye? Ebureki. Ah, amang'ana aya namasu bori. Ay, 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 ay. Kai, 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 kai. Oro fire. Bono bono, mogusii monto omong'aini, mogusii na omonto omong'aini. Egetikinye ekeng'aini. Bono, aye oria otorigerereti naende bwanchete Ndisi TV, twarigereirie nyaro ya etinga, twanyorire ekebarabara nkero, Twanyorire esiriba nero, twanyorire ebreki nero, twanyorire ase nare echuma, echuma gwateba ekorokwa aria ase esi ritabori echuma gete ekorokwa ritabori, na esindani nkoba ero, bono bono igo totebe ng'a twarure nyaro. Eeh. Ekero abanto bare koagacha etinga, ngotera bare ng'a ng'a gose etinga ng'a siee siee oriere kanyama kare riko ngotera barenge omwaka ekero bakorosia etinga. Ekero bakoyiagacha abainchini ngotera bare gose yago ng'a kemumi. Bare goterana nsie nsie ndiere kanyama kare riko. Yaani eyio ekerendete gochia. Bono bono ngosoa tore ime ase etinga ase eigekire. Tochi koereswa na omoengineer oro ororo bw'ekegusii, atoerese ng'aki etinga eye ng'aki igoro aa ng'aki erosiri, nyaro ntwarore ebinto ebinge naende nabikwanire. Bono tiga ngotosoe ime, torore torore etinga kweri na amang'ana noo akara. Hodi, soira aa, eeh, eh bono twasoire aa, bono aa twaikire kweri, twarorire ebinto mbigekire aa kweri kweri. Timanyeti gose netaya ngotongia Chibando twaretire. Obori bwonsi mboro. Obo nobori twabekire igoro bono togochakera. Obo nobori. Obori togochakera. Okay. Obori. Ehe. Ehe. Bono karatwere esango. Bono bori kerio. Katwere esango. Bono e- e- eke ninki bono eke? Eke. Eke ngento ki eke bono eke? Egento okoba noro oiso no negento gekobekwa orotuba. Oro norotuba rokobekwa Chibando ime. chibando chikobekwa orotuba obume. Oruma. Ehe. Ekia moruma. Ehe. Noro okwa omote oria okonyegeria chibando chiase gochiurera ime. Okona koyokuna iga. Eh, orogena rokonyakonyegeria rwokwa omote oyo. Ase eng'encho okunete aa, kore ogwetana na egento kianyegera kianyegera iga. Ama buna nakurire yachire, nonya ninche nabeire ndoche orote. Mabu bwachire bwasoire. Eke, bono egento eke eke, eke ne egetabo. Obori bogotirimboka gochia gosoa. Ehe, alafu eh, eye ne ensio. Orogena oro korwa inse. Igo rigena eri rire korwa igoro rikorokwa ensio. Orogena norwe inse. Roganyete ro. Iga nindoche emete ende nere ebekire aa eye neye ogosira orogena rokire. Orogena. Ndonyegera. Oh. Nindoche engori ende ere igaa egasi yaye nereri eye. Ngori engori eye neya gento ki? Magega na motube ibere. Igo ogoteba ng'a eke nabo kegoteba ng'a obori bobe obonge gose bokee. Ekero otagete boche obonge ng'ai oguna? Ogokuna motwe. Gotaka bokee ng'a ngo ngo nkobuchera bore abwo nogobalanseria. Etinga yaroche nebwate amang'ana aye oria otorigerereti. Nebwate mpaka econtroller, egocontrol ng'a bokobokia bosiboke. Beka chibando chitonye ibere ibere, gotaka ibere ibere nabo okobalance chingori echi gokuna eye okune na eria, igo ibere ibere, gotaka eyemo bado na abwo. Ah, goa bono naende tiga ng'onde aroro. Bono eye tokoroka ebakuri, ebakuri eye negotanga chibando nchigotoka gocha igoro chiacha ase. Kare ebakuri inche akabeiro? Ee akabeiro. Naende bono Gose na egetabo kiaye ngo? Etokoyebeka ase orogena ro ekero orogena roroke. Chibando echi chigoika maa, maa ntobwate egento korwa omosaraba oyo otete ase boge bogeka. Ogochi kobwata orogena oromino. Obwatete ororo oro tobaire togiunse omosaraba gochia osoe. Egere gogoetananire. Ndokoruko. Naro ondigeretie orarenge naki ng'aki kiagera naende riko oriko ri'obori, obori obo nkoriegwa bwarenge engaki ya kare bwoka. Igo ekero nabori nimanyete. Naende na omonto ekero are kobarwa omotwe, obarirwe omotwe bwo obarirwe ekegusii, komotesti ng'a omotwe oyio obaretwe obeire buya, na oboria akairwe otakuna, bamanya komanyera oo. Omanye gose ribuga riabwene. Gose ribuga gose bare chinkaranga. Igo bono, amang'ana aya nakomotakuna aye, naende bogwaka sana, timanyeti gose moche mong'akerie obonda, ekegwateba eye ne echuma gete, ekebwate omote oyo. Eke ngento kegwe. Eki nebiabuso bikwabusa obosie. Ekiabuso Okobeka obosie ekero Egefaa egefaa eke negefaa ekemo giokwabusa obosie kobobeka amo. Naende nkeri Naende oroche nare ase aya are asafi Asafi kabisa. ase akoroa akwabusa Nonya sana. enyegete eyio. Yaani arabete se. Kai buya sana. Bono, Ehe. bono, ah, eye nero naroche ng'a Tata yango egento nkere iga. Eh, bono nero tokona ebureki. Ebureki eri twakwana nyaro. Onyaro. Ng'a ekero otagete ko okay bono ekero otagete bo bosiegwe amasenyente naki ogokora? Bono okomotiga igoro. Ehe, o- osukie bakuruma. Omente, omente egete kende aa, egete bono okomenta egete buna eke, Ehe. na bono okomenta iga iga iga. Igo bono orogena rworia rwachire igoro. Orogena rwachikire igoro. Karatiga ango, kararusie ingo ndare gose nkoirane ore inse. Aa tokorora, aye tokorora. Aa tokorora. Okorora buya igo yachaka egosia. Oo. Tokorora. Bono onde okonya. Egochaka koira ng'ora esibiti eria ataminokire. Ehe. Ekoira ng'ora. Bono ekero ekomukia igoro, Egochaka kominyoka. egochaka kominyoka mono, korora esi eyamenta buna aria amache agete nabo okomanya ochakire. Bono ebureki eye ng'aki ekore egasi ndoche ng'a korwa korwa okobee na okori nero, igo ogotuga ekonsi. Gogotuga ekonsi, techi Obalance. Ekero nte techi gosia nse moino. Aye oria otorigereretie, eye nebureki y'etinga ya roche. Egasi yaye nokorora ng'aki esie amasenyente, esie obonuke. Naende abwo kare ndire ororo abanto bagaetanire kare. Ekero omonto aetanire kare gose omokungu etagochi koanga omogaka oyio ogosia etinga, omanyete ng'a nyaboke mbekere amaru, bwanga. Nere akomoganyera roche, omosiere amasenyente. Mbagakananire igo. Nabo yakabeire punishment amasenyente. Botari korieka, noruga. Bono ararosie amarwa. Eh, atore ki? Ng'a gose ndiri nachinga monene egechuri, iga amandoserie amasenyente. Igo chipunishment nchiakarurwe, chi'abang'ina baria barenge abatari koigwera abagaaka engaki eyio, iga akoganyerwa roche ase eting'a, Igo. ase erwe amasenyente. Amasenyente Amasenyente arosie agochia korugera amaru. omogaka nyomba, omogaka amokone ng'iti chikobi ng'aki gwasaria endagera eye. Inse inwe okoenda kwegera amachiko. Bono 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 ngoroserie egechuri. Omoroserie osike obosi. Ehe, esitonjo akabeira aa, esitongo baye arenge esito. Omonto iga are gocha oreta chibando rimo, naende ogenda, oreta obori ogenda. Tari Naende gotiga okorora riga. etinga eye tari bono yachaka gosia, ekiagera narore chinsia chinde nchire oo, yare gosia mpaka chiaera, echi chiga chire aa, gose echi ne chisipea. Echi ne chisipea, naende echinsa ogwachiroka, echenge chinene abanto bakobachire batano. Igo igo echi nchiri chierete. Echi nchiri chierete. Chierete chire ase echi Lakini bwate chigasi ngosichire. Ngosichire. Buna riria amache aketa buna emuru eguragura. Nabo gosiere emiogo. Bono okoba nene ase amache. Bono. Twagusiora igoro twabeka aka agake. Ekero amache are amange mokobeka ororito. Ororito. Amache gagokea mwabeka orugusu. Yebo. Igo bado nchire egasi. Nchire egasi. Ah buya sana. Iga amange ekogogachama. Eye nemetana. Oh. Ase chibono ye Ye chinchoke. Eh. Oh. Chikanyira aa chikobokoro. Oh. Chinchoke isai. Bono. Bono iga nara agasito iko. Bono bono oria otorigeretie, twaminyokire twarure nyaro twachire igoro ase orogena rore nesio, twasomire mpaka chibureki twarorire chibureki chietinga chire, bono etogokanyera abwo, ewiki egocha naende entunde ende, ngocha koorokiwa tore naki, bono igoro ange esie. Echi ne ching'ekero chi'omogusii chitari gotoka ande onsi otatiga Ndizi TV oka. Abwo nabo okonyora bagokirera bare, abagaka oyo omwamoroka ng'aki bono ba nya eh nyarigunga nabo bagotoka, ande onsi taiyo TV ende teiyo orakoorokie gento eke gusii aa otatiga Ndizi TV. Tiga toragende ebreak, togocha gocha omokubi onde, ntokoretere ng'aki ng'aki egosia. Omwana bw'embe bagatebia omwana Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee.